إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه أجمعين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга кхайкхам бу-кх, амар ду-кх, весет ду-кх Делах кхерарца, Делах кхерарца кхайкхарца, хӀунда аьлча АллахӀ Дала Шех кхерчаьрций а, дика хиллачаьрций а цхьаьна волун дела. Дала царех дойла вай. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас боху, Дела реза хила цара шинна, цунна, цуьнан дайна, ша вара боху элчан тӀехьа хиъна вогӀуш. Цо элира боху шега: «يا غلام», аьлла, хӀей жима къонах аьлла. «إني أعلمك كلمات», ша цхьа дешнаш Ӏамадо хьуна аьлла. «احفظ الله يحفظك», Дела ларве, Дала тоьхна долу дозанаш ларде, Дала бохург ларде, Дала ма де бохург дита, Дала ларвийр ву хьо. «احفظ الله تجده تجاهك», Дела ларве, Дела карор ву хьуна хьайна хьалха, ай хьайца, хьуна гӀо дарца, хьан аьтту барца, ахь лелош долу хӀумангахьа беркат дарца. «إذا سألت فاسأل الله», ахь цхьа хӀума доьхуш хилча, и Делера деха. Ай дерриге хӀума шен карахь дерг Дела вуй хаьа, и цунах карахь хиларх терра, и хӀума луш верг и вуй хаьа, и хӀума луш верг и вуй хаарх терра, и хӀума цуьнгара деха. «وإذا استعنت فاستعن بالله», хьайна цхьа гӀо оьшучу хенахь, хьайна цхьа накъост оьшучу хенахь, Деле накъосталла деха, хӀунда аьлча и накъосталла дийриг, и гӀо дийриг, хьан аьтто бийриг, хьан ка доккхур дериг, хьуна тавфикъ лур дерг и АллахӀ Дела волун дела. «فاعلم», хьуна хаийла, «أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لا ينفعوك بشيء إلا قد كتبه الله لك». Дерриге уммат вовшах кхетча, хьуна цхьа дика дан. Цара хьуна дан цхьа дика ма дац, хьуна цхьа а тайпа Дала хьуна яздина доцуриг. Дала хьуна яздина дацахь, ша дерриге, масалан, таханлерчу дийнахь 2 миллиард герга бусалба уммат ду-кх вайна. Дерриге вовшах кхаьчча, муьлхха стагана цхьа дика бан болх доладелча, Дала яздина дацахь, и дика болх цуьнга дӀакхачалур бац вайга. Е цхьа вон болх бан дерриге уммат вовшах кхаьчча, цаьрга хьуна вон болх балур ма бац хьуна, Дала хьуна яздина боцуриг. «رفعت الأقلام وجفت الصحف». Къоламаш дӀаайина ду, тептарш дакъаделла ду аьлла. Муьлхха цхьа хьадисе ойла доладелча, «يا غلام» пайхамарс бохуш хилча, иза стага, иза кӀанта, жима къонах бохучунна 10 шо дац цуьнан. Уггар дукха дерг 9 шо. ЯлханӀа тӀе 6, 7, 8 я 9 хуьлийла, 8, 9 шо долчу кӀантига хьехам беш ву и. Вай жимма бере хьехам бан доладелча, Ӏадвитахь иза, жима ву-кх олу-кх вай, жима ву и, хӀинца хьалхе ду. ХӀинца хьалхе ду, ду олий, дӀа а дуьгий, юха хӀинца тӀаьхьа ду аьлла, халкъ кхаччалца хьехамаш ца беш дуьту вай. Хийла стаг гӀуллакха, 20, 30 шо долуш доьзалхо ву сан, ламазаш деш вац и бохуш. Ахьа ойла волавелча, ахь тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург диний тӀаккха? «مروا أولادكم وهم أبناء سبع سنين», аьлча, шайн доьзалш ламазе кхайкхаш, ламаз белхаш Ӏамабелуш, ламаз хенаш йийцалуш, ламаз эцар дийцалуш, ламаз белхе кхайкхалуш, иша 7 шо долуш, «فاضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين», аьлла, нагахь санна 10 шо кхаьччи и ламазан тӀера бацахь, и ламаз деш бацахь, царна тохий дайта аьлла. Амма вай хьекъалш кӀоргера долу дара, хӀинца жима ву бохуша, вити, я ламаз Ӏама ца деш, я де ца бохуш. Я, масалан, ша маьждиге воьдучу хенахь хьо чу гӀо сайца, маьждиге ван хьан вогӀу бохуш. И хӀумаш гуллой лой а, эххара ламазан тӀера а доцуша доьзал хьалакхуьу вай. Масалан, Ӏуьйра ламазе доьзал хьалагӀатташ витахь, кӀа ду олу вай. Амма и ишколе воьдучул хан цуьнан тӀекхачахьа, цуьнан кӀа далахь, дацахьа, ластавой, тӀе хитавой, хӀуъа дой, хьалагӀаттавой, волавалийтий, сама а ваккхий, ишколе дӀавохуьйту вай. Вай хӀунда вохуьйту и ишколе ца лелча, дуьнен чохь хьажим хало хир ду хаан дера. Амма цо ламазе ца гӀош, ламаз деш воцуш, дика болх беш воцуш, и хиларх, и хӀуманах шек ца долу вай. Я, масалан, 15 яьлла йолу доьзалхочун хьан цуьнан тӀе духар доха ала, я цуьнга хӀинццалц шен йоцуш йолу хӀумаш юьхь тӀехь ма яйта ала, я хӀокхунна мара ма боцу бацбелла аьлча, хьалха кагбеллера цуьнан, тӀаккха операци йинера, тӀаккха операци шен нийсса ах мара дӀаболу цуьнан. Я балдаш тӀедолу цуьнан, я бӀаьргаш хьалаболу цуьнан, и хӀумаш ма леладе аьлла аьлча, митахь ша тӀекхиалц. Шен хьекъал кхаччалц мичара кхача деза цуьнан хьекъал? Да доцуш долу, я цхьаммо хьоьхуш доцуш долу, и уггар хьалха и хьеха дезаш хила долу дас-нанас. Амма, масалан, иза чуьра доьзалхочо сан хӀошара ишколе гӀур яц, юха шара гӀур ю, хӀара шара тӀехдалийта ваьлла аьлча, йитахь и шен хьекъале кхаччалц ша цу тӀе яллалц, эр дацара, хӀунда аьлча и шо дӀадаьлча, юха шарнаш тӀедогӀур долу шераш эрна хир дуй хууш, тӀаккха иза тенга хьалакхиъча, цуьнан жима хало хир дуй хууш, и цигахьа шен эрконе, шен харжаме ца юьллу вай. Амма Дала хьарам дина долу хӀумангахь и ма леладайта аьлча, ша тӀе яллалц, ша харжалц, шен хьекъал кхаччалц бохуша, и хилча, тӀаккха хьекъал ца кхочий галдолу вай. Я, масалан, иза и доьзалча аьлча, масалан, ахь тхан нана ялош, ахь муха хаьржира аьлла цо аьлча, я шайн нениг хьо тхан дега йоьдуш, муха яхара аьлла цара хаттар дичий а, дала жоп дац вай. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «تنكح المرأة لأربع» аьлла-кх вайга, зуда ялочу хенахь деа хӀуманах цхьаннах ялор ю аьлла. «لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها» аьлла. Я и даьхни долуш ю аьлла ялор ю, я церан дикачу тайпана, доккхачу тайпана ю аьлла ялор ю, я хаза ю аьлла ялор ю, я дин ду аьлла ялор ю, ахь хоржучу хенахь дин ду аьлла харжалахь, дакъаза ма ваккхарг аьлла, Элчано хьадис далийна, амма вай хӀун до тӀаккха? Вай нагахь санна цуьнан даьхни далахь, дисина долуш хӀума дерг цхьанний хӀума хьош дац вай, я тайпана ялахь, я имма хазъяр ялийтахь, и дин бохуш долу хӀума дӀатоьтту вай тӀехь. Муьлхха а хӀокху чуьра стаг ша хӀусам, шайн чуьра доьзал ша цхьаьнга дӀалучу хенахь, ша хӀун ду аьлла дӀаеллера аьлла хаьжча хуур ду-кх вайна. Я ша зуда ялочо ахь хӀун хаьржинера аьлла хаьржича хуур ду-кх вайна. Муьлхха стаге шайна тӀе загӀало дахьаш шу цхьаъ веача, шу реза долуш цуьнан динна, цуьнан гӀиллакхана реза далахь, цуьнга зуда дӀаяхийта аьлла, вайна шиъ тӀеваийта, масалан, цхьаъ даьхни долуш, я дика чохь балхахь а волуш, верг цхьаъ дин дерг, ийман чохь верг, ламазехь верг, марха кхобуш верг, гӀиллакх, оьздангалла дерг, и шиъ а тӀеваийтахь, вай царна юкъахь хоржучу хенахь мила хоржур ву хьовса. ХӀан, аса-м важа дӀа а теттина, дин дерг хоржур вара, я ийман дерг хаьржина аьлла вайна хиъча, мила ву вайна хиъча, вай оцу дика стаге вайна доӀа дойтур дара-кх. Вай цуьнан куьг лаьцна тоба дийр дара. ХӀунда аьлча иштта нах боцун дела, муьлхха шиъ тӀевеача, дин дӀа а тоттий, вай кхидолу хӀумаш харжаш хилча, йоьдучо и хаьржича, ялочо и хаьржича, юха тӀаккха и церан доьзал кхолбелла, иза хӀуманна чаккхе, цуьнан результат, я гӀиллакх, я оьздангалла, я цхьа а хӀума доцуш доьзал кхиъча, тӀаккха вай хӀара хӀунда кхиъна те аьлла хета вайна. Вай и хӀунда кхиъна, до юьххьера дуьйна дахь вовшахкхетар шу, аша хоржуш долу хӀума дин, оьздангалла доцун дела. Я йоьдучо, я ялочо, тӀаккха цуьнан чаккхе хьо ахь лехнарг долун дела. ХӀунда аьлча вайна: «يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون», боху Дала сурат Зарият чохь. Царна дуьненан белхаш шайн гуш дерш дика хаьа царна, и белхашкахь кхиамаш бо цара, и белхашка гӀерта цара, и белхаш таба гӀерта иша, амма иша эхартан белхах гӀопал бу иша. Эхарт дерг цхьанхьа до аьлла хета вайна, цхьа хан яьлча, цхьа дукха хан яьлча, амма хӀинца арадевлча вай тӀедахале хьалха дала а делла кара дан йиш йолуш ду-кх вай. Вай кӀезиг кхеторан дера, вайна сих даьхни дезар дера, бо вай и харжамаш, муьлххачу хӀумангахь а даьхни, даьхни, даьхни аьллачухьа дисна вай. ХӀунда аьлча и сих, и хӀуманна деза вайна, и дуьненан хӀуманаш дезаро. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату, аьлла хьадис, цхьа а стаг цкъа уггар хьалха дуьнен чохь цо дуъал долу ризкъ а язйина бен, цо дуьнен чохь йоккхур йолу хан язйина бен, цуьнан чу ненан кийрахь чу са кхуллуш дац хьуна аьлча, цу хӀуманах тешахьара, и ризкъ а Делера дуй кхетор дара вай. Я Элчано шайна тӀе Жабраил-малик деара, цо суна даг чу кхоьссира. Жабраил-маликс Элчан даг чу кхоьссира, цхьа а са дуьнен чу дӀадер ма дац, Дала шен тоьхна хилла йолу хан чекхъяларе хьалха. Я Дала шен язйина долу ризкъ кхачадинчул тӀаьхьа бен дуьнен чуьра и стаг дӀагӀур вац аьлла, цхьа а са дӀагӀур дац аьлла, и хьадисех кхоччуш вай теша далахьара, тӀаккха Элчано аьлла-кх: «ФаттакъуллахӀ, шу Делах кхерийла, аша цуьнга ризкъ лоьхучу хенахь хаза лоьхийла, гӀиллакхехь лоьхийла, хьарам-хьанал къастадеш, мегар дерг мегар доцург билгал а доккхуш, Далла луучу агӀор ризкъ лохийла аша», аьлла, и хьадисе вай теша далахьара, вай кхин хӀуманаш хоьржур дара. Я кхечу хьадисехь ма-аллара, муьлхха стагана и ризкъ тӀаьхьадаьлла ду шуна шен лайна. Цуьнан Ӏожаллал чӀогӀа тӀаьхьадаьлла ризкъ ду шуна аьлла. Ай, ризкъ да долуш дуьнен чохь вай дӀадер доцу хӀума вай кхетадахьара, ризкъан белхаш хьалхабохур бацара вай. Вай кхетадахьара, сурату Нухь чохь бо, Нухь-пайхамарс аьлла долу дешнаш Дала далийна: «فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا», бохуш долу аятехь, ас цаьрга элира: «Аша Делера гечдар деха, и Дела гечдеш верг ву шуна. Аша Деле гечдар доьхуш, тоба а дина шу Деле дирш, Цо шуна дуьнен стигалара беркат дӀадоьллур дара шуна догӀа даийтарца, беркате догӀа даийтарца, жим-жим доуьйтуш, гӀаррал ваӀа Ӏанин бухлара йийна хӀумаш хьакха дӀа а йохьуш ца доуьйтуш, жим-жим долчу хьолехь беркате догӀа даийтарца. Цо шуна шу Делера гечдар деха, тоба а дина Деле шу дирш, Цо шуна шорто йийр йолуш, шу доьзалехь а, шу ризкъангехь а». И хӀуманах вай кхеташ далахьара, вайн жимма ризкъан гатто ялахь, вай ваьшка а хьийсина, хӀунда ю те гатто? Я со Деле Далла Ӏеса вуьйлуш ву те, я ас гечдар кӀезиг доьху те, я сан чохь вижина Ӏаш ву те, я ас цхьа а бохк ца бо те, суна чӀагӀ вижина Ӏаш, ризкъан Делера ду бохуш, цхьа а меттах ца волуш тӀедала лаьа те, я суна тӀедала лаьа те, цхьана цхьа ехачеран зуда яьллина цо шена хьататта, я цхьа бехачаьрга маре яхана цо шена тӀе дешаш охка. Юьхьангахь дуьйна дӀа, кхуллучу хенахь дуьйна дӀа вай Делан белхаш, динан белхаш, гӀиллакхийн белхаш хьалабахахь, хӀоранна чохь ма дай, хӀоранна чохь тӀаккха вай доьзал хаза ийман чохь долуш, хаза ислам чохь долуш, хаза Далла а деш, Деле а веш, ламаз а долуш, марха а долуш, хьаьжин цӀа а боьдуш, закат дала йиш йолуш а хуьлу, вай вуьшта агӀор вай лехахь а, вай лехнарг хуьлу. Дала диканиг хезча пайда оьцучарах дойла вай. Дала шайга деха дезар хаа хууш, цуьнга доьхучарах дойла вай. Шайга дехарх тера вайна доӀанна жоп лучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.